Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. West Karbi Anglong Labor Union amai phu manaf kram sa ahin pen phirang kya mai kangni. Kiruni thang ni phai inkoira clear ni West Karbi Anglong Labor Union amai phu manaf kram sa ahin pen dongkamukam mithang asai hemalong phirang ki amai ingni pon. Bang so phirang ki amai along alang li kaning je Karbi Anglong arlo kedoan organization atumaphan chitong damsi kewangji mediar ni elong vet adimalong si talon pon nang jipu kachuning ripon alam the chedon sarlo pusi ningje pon. La si alangli kachuning ri ateng pen kadukawe asong atum katekroidun thekapot churupon. Karbi Richo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, CPIML, KSA Kedoan, Nilmar Shramik Sangathon, Lapen Political Party Atumta, Tekroidun Thekapot, Alangli, Kramsa Asang Hopen, Suri Kachuro Pajurpon. Kheruni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel. Opini niltum ladak West Karbi Anglong Labor Union Pen Central Committee Pen pini labang so niltum la Labor Union Pen aporo teng pen niltum chok hapon lo niltum kaceng hon serang ke bang ki pangi kami asin niltum pini ladak West Karbi Anglong along isi kacuk hapon serang ke pan chuk hapon lapan Karbi Anglong ora pan kapacini bang la puson lo je kedamtang nilitum mate nili hoi pen sitame ladak nilitum official long pen lasu atik lu kedamtang dari kreathom pen si mane lamthi paklang lo je akemi nilitum kemi senje pansi labang su deng pondo lasi nilitum lanon kebangji mede ahut kedamtang ahut bangke kaprek organisation tumta kedeng lo poson dokok titilo masih nili halas suar ahut kedamtang ay misi tami tuning di ateng pen Karbi Anglong alat pan kapacinya ateng pen nili kacing han Karbi Anglong organisation keduan lapen political party keduan atum si tami la labor union kacining ri ateng pen nang pacit tendensi nili tum labor union atum han isi kehok mate isi nili tumpan isi sapu ateng pen nili organisation atumhan si tami isi churu wangtung lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang ake hai si tami kadang lipanta churu parlo ate nili tum labor union ake mang ateng pen adang li si tami na pachet dum thepo lapen nili tum nilitum Karbi Anglong along CPML nangklang lu kupen bangke CPML tum si tame alang litum ta labang su labor union pan nang chedon dun si ninga klong pen selang litum tame nang support dun lo lapen dutulang ilitum Karbi Anglong along KSA pen chenglok lapen ke ilitum ladak program organisation tum si tame nang chedon dun elo lapen ke ilitum ladak Nirman Shromik Labor lo natumta lapen building and others construction worker union natumta lo lapen ke ladak driver association tum antalo lapen ilitum kacing honai man peng kedo Karbi Richo ake hai sitame nang sedon lo lapen ke ilitum la political party kedo anatum sitame ninga klong pen nang sedon dun pupusin ilitum labor union pen sitame ning ke the dolo lapen nilitum kili lilang ta dolang kaprek organisation lo ta dolang 100% pen 70% ke nili chingkiyat lo nasi non 30% dolang lasi alang litum mangon sita meni tum organisation ke doan tum phanta bat pe mane isi kachingri abang litum magenang sorlo nasi laso chingri penateng si nilitum ke doan organisation phanta dengkon ko athe labor union ke isi ke thenai lo lasi tum kadu kaweta chini sikiang lo lapen ilitum labor de pulote perthia dang long pen ke thenai apuram lo labe along pin country long ta mede ke talon ke arni sivet lo lapot si ilitum
media hut bangke along tin ta ile tum karbing long ta asong tin tum ta talon jam pulo te tum kachingri e bang avida ta son lo lasi non pining pen ani kan make ile tum ninga klong pen si karbi arat atum si tame ining isi dulu bang si ile tum ning ke the dulu la pen ile tum jong si kachingri du tang lu pulo te ile tum maja ta sayang deng si tame ile tum mesen po akemi atawar si bang po lasi ile tum churu par peglo CPML ke hai tuman si tame lapen ile tum karbing long atau mas council atum si tame lapen ke driver association atum si tame nang cedon don lo lapen pejam atum anta na cedon don FCM lo lapen non ilong long ni ke lele dolang lasi lan tame ile tum tampo lapen ke non ile tum la lebar de bang ke ne tum isi kacing vai pon doji si tame adet ari bang ke tik pon pelang lasi ile tum bidi suri abang le tum kasi pacoy ni ke lasi laso tengpen adur ile tum da bidi suri pidino ko ile tum me thegu pen bule ke klam ke kali si tame ile tum bidi suri kan si tenutor ta tum tanta ile tum sign and pol ko athe ile tum koson se me thanga update along alon katipi kon thegji ma laso pano ile tum edo ana tum ta ninga klong pen si ma thalang ko athe lebar union ban ni so dang lu te apakah ka political party kan ke deng de kan ko athe ile tum jong si political party ju pathe rong pulo te na bang he laso party mo do ya temporary political party mo te ani si ji osi ile tum la independent lebar union ban si tum tu ga lu pulo te abang kan la so si mi kon katen dutulan kedam tang ho si tami la asu tenanan la industry tum si tami personal pen la media kon ke deng ko ke la pen la west karbinglong la pen east karbinglong si tami lem sa tum ta ke deng ko ke yong si la bangsu media ho bang ke akapre ko ta ke deng ko te ni tum karbinglang donation ke do an tum si tami ala so deng bang ke ini tum hapna ko athe umar ne yang silo putan ke deng ko ko te le tum karbi homa sala na ke ton de bang ko pasi ninga klong pen adu beta na kache ton don edi bansi tum churu pa lo apen le bardi bang ke bitu ko ya tar ninga klong le jema thana apen dina apen mo si tami ni tum la lebar union penon kili lang si tami pali po la penon ke dutang atum phan an si tami si ko ke mulong ke lata akimi atawar ke bang ko sini litum lebar union pe si tami ning ke the pondolo athe lebar union la pen ke litum organization ke do ana tum si tami abang so a platform pen litum ing thura pe do plote la ke mo ke bang ji au be tum ta akimi yang thek si bang ko sini li nang litum karbing ngara pan si tami achini lo la pen ninga klong pen ini tum lebar union ban RD nangi pidun bangke ini tum churu parlo lepen karbing long ton mas council CM pendang lo kita me alang litum lebar union ban lan so se RD ki PG fansi ini tum chuning di kadu kon lo pasi ke dam tang an polote RD aviation si theklang lo kanon ke bangji laso ningkan ban mangke ini tum ban RD nang pi ke thelung nang pi pu pusini tum ning ke thei kon lo pasi ninga klong pen suri akardom pa jasi churu iklo pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi